Uumasut pinngortitarlu paarissavagut kinguaassagut piniagassaqartuaqqullugit pinngortitamillu nuannaarutiginnissinnaajuaqqullugit. Tassa oqariartuuterput. Tulukkap TV-kkut aallakaatitassiaanut siullermeersumut tikilluaritsi. Tulugaq tassaavoq Namminersornerullutik Oqartussat pisuussutit uumassusillit piujuartitsisumik iluaqutigineqarnissaat pillugu paasititsiniaanerannut ilisarnaataasoq. Pilersaarutigaarput aallakaatitassiat qulit katillugit aallakaatikkumaarlutigit. Aallakaatitassani uumasut sorliit ikiliartornersut eqqartortassavagut aammalu eqqartorneqartumut naleqquttut oqallisigisarumaarpagut. Aallakaatitassiani ukunani uumasut ikiliartortut annerusumik sammisassavagut. Pingaartuuvorli erseqqissassallugu nunatsinni uumasut 40-50 missaanni iluaqutigisaratsigit taakkunanngalu taamaallaat qulit missaat ikiliartortutut nalilersorneqartarmata. Aallakaatitassiani uumasunik ikiliartortoqartillugu kikkut pisuunersut imaluunniit suna pissutaalluni ikiliartornersut tamanna sammivallaassanngilarput. Samminerusassavagut inuiaqatigiittut innuttaaqataasutullu ajornartorsiutit qanoq iliuuseqarfigisinnaanerigut aammalu uumasut ikiliartornerunnginnissaat qanoq qulakkeerniarsinnaaneripput. Aallakaatitassiami siullermi qilalukkat qaqortat sammisussaavagut. Siullermik Kalaallit Nunaanni qilalukkat qaqortat pillugit uumasulerinermi paasissutissat pillugit filmi takoqqaassavarput. Qilalukkat qaqortat amerlanerpaartaat Kitaata sioraani Maniitsup Qeqertarsuullu avataani 100 kilometerisut avasitsigisumi ukiisarput. Tamaaniittartut 8000-it missigisarpaat. Qilaluaqatigiit allat 13.000-it missaannik amerlassusillit Kitaata Avannaata Canadallu akornanni ukiisarput. Qilalukkat qaqortat Kalaallit Nunaata kitaani sioraani ukiisartut aasisarput Lancaster Soundimi taassumalu kitaani, tassa Canadap kangimut imartaani. Tunumi qilalukkat qaqortat qaqutigoortuupput. Qilalukkat qaqortat ileqqunnaaqarput. Amerlanersaat ataatsimoortarput, immaqa ilaqutarikkuutaarlutik. Qilalukkat ataatsimoortut aasisarfimminnut ukiisarfimminnullu uteqqiasuupput. Qilalugaq qaqortaq angutiviaq meterit tallimat angullugit angissuseqartarpoq. Arnaviaq minnerulaartarluni meterit sisamat takissuseqajullugit. Agguaqatigiissitsigaanni qilalugaq ataaseq 900 kiilut missaannik oqimaassuseqartarpoq. Qilalukkat aalisakkanik nerisaqarnerupput, soorlu eqalukkat, uukkat, suluppaakkat, qeeqqat, qalerallillu inuussutigalugit. Arnavissat aatsaat arfinillit arfineq-marlunnik ukioqaleraangamik piaqqiorsinnaanngortarput. Nuliusarput maajimi, juunimi, ernisarlutillu ukioq anigoraangat upernassakkut. Agguaqatigiissitsigaanni qilalukkat qaqortat ukiut marluk allortarlugit, tassa ukiut pingajussaanni piaqqisarput ataatsimik. Tassa uiaq. Kalaallit Nunaanni qilalukkat qaqortat ukiumut 700 missaat pisaasarput. Pinngortitaleriviup missiliorpaa pisat sisamaaterutaat nalunaarutigineqanngitsoortartut imaluunniit annaaneqartartut. Kalaallit Nunaanni qilalukkat qaqortat ukiut kingulliit 20-t ingerlaneranni ikileriarsimasorujussuupput. Pinngortitaleriffimmeersut nalilerpaat ikileriaat 80-ikkut aallartinneranniit maannamut 50-60 procentiussasoq. Taamaammat NAMMCO Atlantikup avannaani immami miluumasut pillugit ataatsimiititaliaq inassuteqarpoq qaqortat ikileriaateqannginnissaat qulakkeerneqassappat Kalaallit Nunaanni qilalukkat qaqortat pisarineqartartut ukiumut 100-nut ikileqqullugit. Qilalukkat qaqortat 700 missaasa ukiumut pisarineqartarnerat ukiuni tulliuttuni 20-ni ingerlaannassappat qilalukkat qaqortat Kalaallit Nunaata imartaanniikkunnaarilarsinnaasut NAMMCO-mi ilaasortanit nalilerneqarpoq. Kalaallit Nunaata Canadallu qilalukkat qaqortat qernertallu nungutsialunneqarnissaat iluaqutigineqarnerisalu aqunneqarnerat pillugit ataatsimiititaliaata JCNP-p pisaasartut 100-nut ikineqarnissaat sumiiffinnilu qilalugartassat killilerneqarnissaat inassutigaa. Nunatta Naalakkersuisui aalajangerput qilalukkat qaqortat pisassiissutigineqartalissasut. Pisassiisarnissamut nalunaarut qanittukkut akuersiissutigineqassaaq. Tassa qilalukkat qaqortat pillugit uumasulerinermi paasissutissat takoreerpagut. Maannakkut pulaartoqarpunga tassalu Amalia Jessen. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu pisortaqarfimmi pisortaagallarputit aamma NAMMCO-p siunnersuisoqatigiinni GEWE-ni siulittaasuuvutit. Tikilluarit. Qujanaq. Siullermik immaqa isiginnaartunut iluaqutaassagaluarpoq NAMMCO nassuialaassallugu. Ja. NAMMCO tassaavoq nunani avannarlerni, Atlantikup imartaani avannarlermi nunat assigiinngitsut sisamat suliniaqatigiiffiat, arferit puisit allallu imarmiut miluumasut pillugit suliniaqatigiiffiat, NAMMCO-mik naalisarlugu taaneqartartoq. Nunarput, Islandi, Savalimmiu Norgelu ilaasortaapput taavalu Canada, Japan, Ruslandilu alaatsinaattutut ilaasarlutik. Taannalu isumaqatigiissut 1992-imi atsiorneqarpoq. Taavalu tassa massakkut ukiut 13-issaat ingerlalluni. Qanoq siunnersuineq, qanoq tassa NAMMCO ataani, qanoq inissisimasoqarpa? Tassa NAMMCO imatut karsikkaarlugu eqqartussagutsigu imaat siunnersuisoqatigiit tassa qullersaapput, taakkua aalajangiisarput inassuteqartartut. Taavalu taassuma ataani suliniaqatigiiffiit komitiini taasartakkagut arlaliupput, soorlu ilisimatuussutsikkut suliniaqatigiiffik, taavalu aamma piniakkanik aqutsinermi suliniaqatigiiffik. Taava aamma nakkutilliinermut tunngasut. Kiisalu piniariaatsit piniutillu pillugit suliniaqatigiiffik. Pisarisuukkanik tunngasunik suleqatigiiffik. Soorlu taama ittoq assigiinngitsut suliniaqatigiiffik ingerlasarput. Taava aamma soorlu ilisimatuussutsikkut komitiip ataani aamma allanik pilersitsisinnaapput assersuutigalugu qilalukkat. Imaluunniit puisit, imaluunniit arferit anginerit. Apeqqutaalluni suut suliariniarneqarnersut, misissorniarneqarnersut. Tassa illit qullerpaajusutut inissisimavit? Tassa. Suu, tassa nunat ilaasortat taakku sisamat akornanni tulleriiaarluta formandiusarpugut. Kisianni uani kingullermi nunarput aappassaa toqqaqqinneqarpoq formandissatut taavalu uanga ingerlaannarlunga. NAMMCO 2000-imili qilalukkat qaqortat pillugit pisassiissuteqarnissamut nunatsinni siunnersuisarsimavoq. Taanna nassuiaatilaarsinnaaviuk? Imaat ukiut arlerlugit qilalukkat qaqortat qernertallu biologit misissuisimapput. Taavalu aamma siusinnerusukkut misissukkat qiviaqqittarlugit nalilersorlugit. Kisitseriaatsinut, misissueriaatsinut assigiinngitsunut sanilliullugit. Taava taakkua misissukkat aallaavigalugit inassuteqarput 2000-imi ukiumut ataatsimeersuarnitta nalaani imaattoq. qilalukkat qaqortat pisarineqartarneri sakkortuumik malunnaatilimmik appartinniarneqarnissaannut suliniuteqassasugut nunatsinni. Taakkulu misissuinermi nanisat imaapput imaat ilimagineqarluni qilalukkat qaqortat 81, 83-imut sanilliullugu imaat amerlassusaat 60 procentimik appariarsimasut. Tassa biologit taanna imaat nalunaarutigivaat. Kiisalu taakkua imaat ikileriarujussuarnerit imaat oqariartuutaat imaat unitsinneqassappata, pitsallu tungaanut ingerlasoqalissappata taava pisaasartut malunnaatilimmik ikilineqassasut. Siunnersuutigalugulu soorlu periarfissat arfineq-marluk qanoq iliortoqarsinnaaneranik siunnersuuteqarlutik. Taava taakkua periarfissat arfineq-marluk imaapput soorlu assersuutigalugu 2001-iminngaanniit imaat option 1-imi taallugu 700 pisassiigutta. Taava taakkua qanoq inissisimanissaat ukiuni tulliuttuni imaat takugutsigu taava amerliartornissaanut periarfissat annikitsuararsuartut isigivaat. Taava option 4 qiviariarutsigu ukiumut 100 pisassat. Tassalu taanna NAMMCO-p ilisimatuussutikkut ataatsimiititaliaata inassuteqaataa ukiumut 100 qilalukkat qaqortat pisarineqartarnissaat. Taanna tunngavigaa. Imaat tassami anguniarneqartussatut inassutigaa. Taavalu ukiut tamaasa 100-unissaat 2011 tungaanut. Inassutigalugu. Optioni kisianni alla Naalakkersuisut 2000-imi novembarimi ima aalajangiuppaa tassa option 8-mi taallugu. Taannalu tassa ukiumut 400 qilalukkat qaqortat pisarineqartassasut ukiut siullermi. Taavalu ukiup tulliani 200 appartillugu. Taavalu ukiup pingajuani 100-uteriarlugit taava tassaniitikkallariarlugit 2011 tungaanut. Taava taassuma ima tungaanut imaluunniit tassani ima nalileqqillugu qanoq ingerlariaqqittoqassanersoq. Tassa toqqaasoqareersimavoq. Inassutigaat taanna ima suliniutigineqassasoq anguniarneqarnissaa. Aalajangiisoqanngilaq. Kisianni suliniutigeqquaat. Taavalu taanna aallaavigalugu tusarniaaneq ingerlapparput. Tassa sulia aallartereerpoq. Sulia 2000-imi aallartippoq. Taavalu tusarniaaneq ingerlanneqartoq kommunit imaat qisuariaataat ingammik avannaaneersut qilalukaqarfiit qisuariarput imatut. Sulia ukiuni marlunni kinguartinneqarli. Ila nuannarinnginnamikku taama sakkortutigisumik pisanik appaanissaq. Taavalu assigiinngitsunik aamma suliaqaqqulluta. Taavalu taakku aallaavigalugit tusarniaaqqinneq ingerlatinneqarpoq 2001-imi. Taavalu aamma suliaq ingerlaqqeriarami imaattoq. Aappassaanik aamma nalunaarutissaq tusarniutigineqaqqilluta taamaasilluta suliaq pingasoriarluni tusarniutigineqareerpoq. 1999-iminngaanniit aallartilluni. Tassa angalaqattaarnikuuvusi? Taanna. Soorlu kommunit avannaaneersut tamaasa. Taavalu kujasinnerusut ima ataatsimeeqatigineqartarsimapput paasititsiniaanikkut taava ataatsimiinnerit katillugit 27 ingerlanneqarput. Taavalu tusarniaatit tininngaanniit akissuteqaat taakkua katersorneqarnikuupput piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnilu decembarip pingajuani sammineqarlutik. Taavalu taakkua aalajangiipput suliaq februarimut kinguarteqqinneqarnissaa. Tassani imaat misissorluarniassagamikki kommunit akissuteqaataat ataasiakkaat. Taannalu pissaa februar naalerpat. Tassunga killiffeqarpoq suliaq. Ja. Taamaattumik tassa amerlassusiliisarnissamut imaluunniit amerlassusiliinerit taakkua qaqugu takkunnissaat suli nalugallarparput. Tassa piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiit inassuteqaatissaat. Uagut pisortaqarfitsinni suliareqqaassavagut Naalakkersuisunut apuunneqartinnagit. Taava Naalakkersuisut aalajangiissapput. Taanna nalunaarut tusarniutigisimasarput, oqaaseqaatit malillugit akuerineqassanersoq. Imaluunniit allanik suliaqaqqissanerluta. Kiisalu aamma isummerfigineqartussaalluni option 4, imaluunniit 8. 2000-imi aalajangiunneqartoq taanna atatsiinnarneqassanersoq. Taava tassa taakkua utaqqimaartariaqarpagut. Kisianni uanga neriuppunga suliaq una kinguarsaqqinneqassanngitsoq tassa ukiuni massakkut pingasunngoriartulersuni ima kinguartinneqaqattaarami. NAMMCO-milu ukiumoortumik ataatsimeersuartussaagut marsip aallartinnerani. Taavalu ukiut pingajussaat iluamik saqqummiinngikkutta imaat iliuusissanik inassutigineqarsimasuni assut ilungersunartumik tikissinnaavugut. Soorlu aamma ippassaaninnguaq Stockholmimi tusarniaanermi puisinniarneq arfanniarnerlu pillugu imaat oqaatigineqarmata tassani imaat biologit, qullersaasat ilaat, tassani erseqqarissumik oqaatigaa qaqortat amerlassutsimikkut ikiliartorneqarnerat taanna nakkutigineqaqqissaartariaqartoq. Naggataatigut aperilaarlakkit. Pisassiissusiliinerup kingorna apeqquterpassuit arlallit saqqummeqartussaapput, ilai taajulaarsinnaavigit? Suu, uanga una assersuutigaara soorlu tuttut killilersorneqalermata apeqqutit assigipajaarpai. Soorlu tuttunik, qilalukkanik qaqortanik killilersuisoqalissappat apeqqutit ukussapput tassa kommunikkaarlugit agguaassisarnerit. Uanilu soorunami eqqarsaatigineqarpoq qilalugaqarfiunerusut. Taava agguaasseriaatsimi suleqatigiissitaasartut KNAPK, KANUKK, taava TPAK aamma ilaasariaqassaaq uani. Suleqatigiittussat agguaassineq qanoq ingerlassanersoq. Ima, tassani pisassaaq. Taavalu, ima, agguaassinermi aamma eqqarsaatigineqartariaqarpoq akuersissuteqartalernissaq. Kiisalu aamma apeqqut saqqummertariaqassaaq agguaassinermi sunngiffimmi piniarnermi allagartallit, taava inuussutissarsiutigalugu piniarnermi allagartallit, taakkua qanoq inissinneqassanersut, taannali apeqqut uagut pisortaqarfitsinninngaanniit imatut siunnersuutigilersaarparput kommuninut apeqqut taanna tunniukkumallugu. Taava tassani aalajangissavaat killilersuineq qanoq ingerlanneqassanersoq. Soorlu inuussutissarsiutigalugu piniarnermi allagartallit kisimiissappat imaluunniit sunngiffimmi piniarnermi ilalerlugit. Taava aamma allat saqqummertussat pinngitsoornata eqqartugassagut tassaapput taakkua pisassiissutit iluanni imaat tunisassiassat qanoq annertutissanersut. Soorunami tassa pisassiissutit iluaniittariaqarpoq. Taavalu aamma tunisassiorfiit pisinnaasaat aamma tassani qiviarneqartariaqarlutik. Killilersuisoqartariaqarami. Tassa apeqqutit immaqa aamma arlaliugaluarput suli. Kisianni tassa piffissarput ingerlareermat, qujarusuppunga Amalia, neriuppunga aamma aallakaatitassianut allanut miluumasunut tunngasunut peqataasarumaartutit aamma qujavunga peqataasimannut. Ja. Maanna qaammammi sammisaq oqallisigissavarput. Paasititsiniaanerpummi piujuartitsinissamik tunngaveqarluni iluaquteqarnissamut tunngavoq. Taamaattumik aallakaatitassiami siullermi oqariartaaseq piujuartitsinissamik tunngaveqarluni iluaquteqarneq sammissavarput. Tamanna qanoq nassuiarneqartarpa? Aamma naalakkersuinermik suliallit qanoq paasisarpaat? Siullermik Ilisimatusarfimmi lektori Daniel Thorleifsen qinnuigisimavarput nunat tamalaat isumaqatigiissutaanni tassalu uumasut assigiinngisitaartuarnissaat pillugu isumaqatigiissummi oqariartaatsip pinngorfianit sunarpiaq pineqarnersoq nassuiaateqaqqullugu. Uumasut ilaasa ikiliartorneranni, uumasut ataasiakkaat aamma assigiinngiiaarnerisa ikiliartornerat paasineqarmat Rio de Janeiromi 1992-imi isumasioqatigiinnermi isumaqatigiittoqarpoq atsioqatigiittoqassasoq. Tassanilu atsioqatigiinnermi qulakkeerniarneqassasoq aamma uumasut piujuaannartumik atornissaat qulakkeerneqartariaqartoq. Isumaqatigiissusia qanoq oqaasertaqarpa? Tassani paasinilernermi uumasut assigiinngiiaartut taavalu aamma uumasut immikkoortut ataasiakkaat ilaasa ikiliartupiloornerani paasinnittoqalermat 1992-imi aamma eriutissaniaruma ataatsimeersuarnermi isumaqatigiittoqarpoq isumaqatigiissummik atsiortoqassasoq. Tassanilu atsioqatigiinnermi oqaasertaani ilaavoq aamma uumasut nungukkiartuutaanngitsumik atornissaat qulakkeertariaqartoq. Tassanilu aamma qulakkeerinniarnermi aamma isumaqatigiissutigineqarluni aamma assigiinngiiaassusaat aamma nungukkiartuutaanngitsumik atorneqarluni ingerlanneqalissasoq. Ulluinnarni oqaatsit atorlugit oqariartaa taanna qanoq taava isumaqarpa? Tassa imannak paasineqassooq uumasut ataasiakkaat imannak atorneqartigilissanngitsut, imatut ikiliartortigilersillugit. Taavalu aamma ikilivallaarnissaa taanna imatut qulakkeerneqassasoq, imatut oqaatigineqassasoq aamma kinguaariaat tullii uagut tullissagut aamma uatsitullu amerlatigisunik taavalu aamma assigiinngiiaartigisunik aamma atugaqarnissaa taanna qulakkeerneqartussaavoq. Kalaallit Nunaannut aamma atuuppa? Suu, 1992-imili Danmarkip nunat naalagaaffiillu allat 155 atsioqatigiimmagit taanna aamma nunatsinni atuuppoq, aamma nunatsinni pisussaaffigaarput isumaqatigiissutip naammassiniarnissaa. Qanoq taava sunniuteqarpa Kalaallit Nunaata iluani suliniarnermut, qanoq sunniuteqarpa? Tassa tamatuma kingorna aamma nalunaqanngitsumik 1994 missaani Pinngortitaleriffik aamma aallartisarneqarpoq. Tassanilu aamma suliassaatut oqaatigineqarsimavoq aamma nungukkiartuutaanngitsumik aamma atuinissaq qulakkeerniarlugu sulissuteqarnissaa aammalu siunnersuisuunissaa Pinngortitaleriffiup aamma ivertinneqarluni. Tassa pisortatigoortumik nassuiaatitaa. Maannakkut naalakkersuinikkut suliaqartut marluk oqaloqatigissavakka, tassa qanoq piujuartitsineq qanoq paasisarneraat. Naalakkersuisoq Mikael Petersen, tassa avatangiisinut naalakkersuisoq Mikael Petersen pulaartigaarput, tikilluarit. Qujan. Aamma Jensine Berthelsen, tassa Inatsisartut aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu ataatsimiititaliaani siulittaasuuvutit, aamma illit tikilluarit. Qujan. Siullermik tusarusussuara, Mikael, illit siulliuteriarutsigit. Illit pisuussutit uumassusillit piujuartitsineq tunngavigalugu iluaqutigineqarneranni illit taanna oqariartaat illit qanoq paasiviuk? Tassa taanna oqaaseq silittorujussuuvoq, aamma taamani oqartaratta annertoorujussuuvoq. Sualummik inuiaqatigiit tamaasa ataatsimut isigigutsigit aammalu nunarsuarmioqatigiit tamaasa ataatsimut isigalugit. Illit qanoq paasiviuk? Eqqarsarutta isussisassaanngitsumik nassuiarneqarsinnaagaluarpoq. Kisianni naatsumik isumaqarpunga uanga nammineerlunga naliliissinnaanera aammalu eqqarsarsinnaanera naapertorlugit tassa pisuussut uumassusillit pigaluarutsigilluunniit tassa aamma siullerpaamik ilaasariaqarpoq pinngortitap paarilluarneqarnissaa, pinngortitap piujuaannartinneqarnissaanut suliniuteqartuarnissaq. Taavalu aamma soorunami pisuussut uumassusillit inuiaqatigiit, ilaqutariit, tassami nunarsuarmioqatigiit aamma aningaasarsiornermut ingerlaasiannut, aningaasarsiornikkut ingerlaasiannut pisuussut uumassusillit tunngavissiuarnissaasa qulakkeersimajuarnissaat. Kiisalu aamma soorunami inuit tamatta, ilaqutariit, inuiaqatigiit, pinngortitamut pisuussutinullu uumassusilinut ataqqinnittumik aammalu illersuerpalaartumik, ilaatigullu aamma illersuilluinnartumik atuinerup ingerlanneqarnissaat qulakkeersimajuarnissaa. Jensine, illit qanoq oqariartaat paasiviuk? Tassami Inuup pinngoqqaarneraniilli pinngortitap pisuussutaanik uumassusilinnik atuineq taanna pilernikuuvoq. Aamma qularutiginngilara inuit amerlanerpaat tamatta qamuuna ilutsinni uumassusillit inuussutissatsinnik tunioraasut sapinngisamik paarilluarlugit pinngortitamik atuilluarluta, pinngortitap uumasuinik atuilluarluta inuusinnaanissarput qulakkeerniarlugu taanna qangaaniilli aallartinnikuuvoq. Kisiannili taava ikaarsaariaratta suliffissuaqarnermut piniartuunermut inuussutissarsiutigalugu ingerlanneqalerneranut tassani sakkortuumik aamma avatitsinninngaanniit isiginiarneqarnerput taanna eqqarsaatigiinnarnagu uagut nammineerluta qanoq ililluta qulakkeerinninniarsinnaavugut pisuussutit uumassusillit piujuartinneqarnissaat qulakkeerniassallugu iliuusissat assigiinngitsut nassaariniartualernikuuagut massakkullu imatut paasisariaqarpoq illuatungaani inuussutissarsiutigalugu atuiniartut illuatungaanilu biologit uumasunik ilisimatuut taakkua akornanni nassaarinninniartarneq pisuussutit uumassusillit qanoq atorluarneqarsinnaanersut qitiusumik aqunneqarsinnaanissaat tamaasa tusaallugit inernerusoq taanna tassa kingunerissavaa pisuussutit uumassusillit atorluarneqarnerat qulakkeerlugu. Tassa nunatsinni innuttaasut piujuartitsineq qulakkeerneqarpat qanoq iluaqutaatigissava? Innuttaasunut qanoq iluaqutaassava? Tassa minnerunngitsumik uagut inuiaqatigiit kalaallit eqqarsaatigalugu uagutsinnut tassami ukiuni tusindilinni piniarnermik inuussutissarsiuteqarluta napajuarnikuuvugut maani nunami. Tassa pinngortitaq pisuussutillit uumassusillit inooqatigiilluinnarlugit ukiorparujorujussuarni napasimavugut. Ukiunili kingulliunerusuni soorlu aningaasarsiornerup inuiaqatigiinni nakussakkiartuaarnera ilutigalugu tassa aningaasarsiornikkut pissutsit pulaffigiartuaarnerit ilutigalugit pisuussutinik aammalu pinngortitamik atuinerput allanngoriartorsimavoq. Tassa aningaasarsiornermut nuukkiartornerput ilutigalugu immaqa piujuaannartitsinissamik kulturitta qanga siulitta inooriaaseqarnerat piujuaannartitsinissamik tunngaveqarluni atuinerup qimakkiartuaarnera sakkortoorujussuusimavoq. Minnerunngitsumillu ukiuni kingullerni immaqa 50-ini. Tassa 1950-ikkunninngaanniit massakkumut pisimasut kingumut qivialaarutsigit. Tassaniippoq sakkortoorujorujussuaq nikeriarneq. Uagut assersuutigalugu taasinnaavara uanga nunaqarfinnguami niaqornani inunngorpunga uummanik pigisaani aammalu tassani 60-ikkunni meeqqat atuarfianni aallartikkatta angumeraakka meeqqat atuarfianni qajartornermik, piniarnermik ilinniartitsineq ingerlanneqartut. Tassanilu aamma oqaluttuunneqarpugut tassa teoremik massakkut taama oqartaratta. Atuartitsissutigineqarpoq piniakkat qanoq atorneqarnissaat. Piniartut ilinniartitsisuliullugit. Pitsaanerujussuarmik aamma qanoq piniariaaseqarnissaq. Suu. Tamakkua qimassimavagut, ja, taamaattumillu aamma tamakkua aningaasarsiornerinnavissuarmik tunngaveqarnerusumik piniarneq allaat ingerlatilersimallugu. Tamakkua ulorianartorsiortitsipput aammalu nutaamik isumaqarpunga eqqarsariaateqarluta periutsit nutaat aamma piujuaannartitsinissamik nungutsaaliunngitsumik piniarneq eqqarsaatigalugu nutaamik aaqqissuusseqqittariaqassasoq. Tassa siunissaruna eqqarsaatigalugu piujuartitsiniartoqartartoq ernuttagut eqqarsaatigalugit. Taanna siunissami iliuuseqarnissaq Jensine qanoruna iliortoqarniartoq? Tassami manna aallartinneqareersoq innuttaasunut paasisitsiniaaneq, innuttaasut peqatigalugit nassaarinninniaqatigiinneq piujuaannartitsinissaq siunertaralugu qanoq iliortoqartariaqarnersoq aallartitaavoq ajunngitsoq, tamatta oqallisigisariaqarparput, tamatta inatsisitigut aalajangiisartuugutta, piniartukkormiuugutta, aalisartukkormiuugutta, atuisartuugutta, tamatta soqutigisariaqarparput piujuartitsinissaq aqqani uumassusilinnik atuinissarput. Inatsisiliorneq naammassimanngila? Inatsisiliorneq soorunami tunngavissiivoq, sinaakkusiivoq qanoq atuissanersugut. Kisiannili aamma taanna malinneqartariaqarpoq. Inatsisiliortoqartarpoq siunnersuinerit assigiinngitsut tusaaniareerlugit illuatungaanilu aamma atuerusuttut aamma qanoq atuerusunnerit tamaasa illuatungeriisillugit tamaasa tusaareerlugit. Taamaattumik naaperiarneq taanna tamani ataqqineqartariaqarpoq aamma uagut inatsisiliornikkut inatsisiliagut ilumut tamanut naapertuuttuunersut aamma nakkutigilluinnaqqissaartariaqarparput imaanngimmat illuatungaannaa tusaallugu illuatungaa imatut nilliagaluartoq peqartorujussuuvoq, qanoq taama annikitsigisumik tunineqassaagut. Illuatungaa aamma tusaasariaqarpoq. Imaappoq balancegangeqartariaqarpoq, ataqatigiissaarisoqartariaqarpoq aalajangiiniartarnerni tamakkunani peqqissaaqqissaartumik. Kisianni ilaannikkut aamma aalajangiisoqartarsinnaasoq tassa allatut ajornartumik killiliisoqartariaqarpoq, arlalitsigut aamma assersuutissaqareerpoq inatsisiliornikkut killiliiniarnermik. Killiliiniarnermi, killiliiniartarneq kinguneqartussaavoq innuttaasut ilaanni inuussutissarsiutigalugu piniartunut aalisartunut. Taakku qanoq iliorfigineqassappat, killiliineq eqqarsaatigalugu? Tassa soorunami pingaaruteqarluinnarpoq qulakkiissallugu pisuussutsit uumassusillit assigiinngitsut malinnaaffigeqqissaarneqarnissaat. Aamma ilisimatuut tungaanninngaanniit, atuisut tungaanniit, piniartut tungaanninngaanniit, aalisartut, soorlu assersuutigiinnarlugu tungaanninngaanniit. Tassa atuisut malinnaaqqissaartuupput, piniakkat aalisakkallu taakkua inuussutigigamikki. Aamma oqariartuuteqartarpoq pissutsit qanoq innerannik, aalisarfiit assigiinngitsut pillugit, piniarfiit assigiinngitsut pillugit. Qanoruna tassani massakkut ineriartortoqalersoq killup tungaanut, imaluunniit ilorraap tungaanut. Tamakkua aallaavigalugit aamma soorunami ilisimatuuninngaanniit pisuussutit uumassusillit malinnaaffigineqaqqissaartariaqarput, nungukkiartornersut imaluunniit amerliartornersut tamakku tamaasa ilanngullugit. Taamaalilluni inuiaqatigiinni aalajangiisartut, naggataatigullu inatsisiliortut pisariaqartillugu aamma taamaalillutik sukannersunik aalajangersarisinnaaqqullugit. Tamakku avaqqunneqarsinnaassanngillat taamaattumillu aamma soorunami taanna apeqqutigisat, soorlu pineqaatissiisinnaasarnerit inatsisinut unioqqutitsisoqartillugu imaluunniit innimiilliortoqarsimatillugu. Tassa nalunarsaassappat soorunami pissutsip, pisuussutsip tunngavigisaa aallaavigalugu. Taava pineqaatissiissutaasinnaasartut ilaatigut sukannernerunissaat kissaatigineqartarpoq. Aammalu pissutsit qanoq innerit aallaavigalugit nalilerluarsimanissaq tassani aamma pingaartinneqartarluni. Taamaattumik eqaatsumik tassani oqimaalutaalluarnissaq uanga pingaartutut isigaara. Aamma maluginiarparput misissuilaarnikuugatta paasitsiniaaneq aallartittorlu. Tassa innuttaasut amerlasoorpassuit kissaatigivaat unioqqutitsisoqarsimatillugu qanoq iliortarneq taanna sammineqassasoq. Jensina, illit qanoq tassunga isumaqarpit? Tassami unioqqutitsisoqarsimatillugu soorunami kinguneqartitsisoqartariaqarpoq, taanna eqqumaffigilluinnartariaqarparput. Pingaartumik uumassusillit atukkagut ukua pineqarsimappata nungunneqarnissaminut navianartorsiortut, nungutaanissaminnut navianartorsiortut taakkua eqqumaffigilluinnaqqissaartariaqarpagut. Kisiannili aamma illuatungaani oqartariaqarpugut piniartut, imaluunniit aalisartut, imaluunniit namminneerlutik, inuussutissarsiuteqartut namminneerlutik aamma eqqumaffigivaat uunga killissaagut. Assersuutitut immaqa taanna uteqattaarneqaraluarpoq kisianni Illoqqortoormiormiut iliuusaat immaqa annertunerusariaqarpoq ila pineqaatissiinerit tamakkua eqqartulinnginnerini, tatiginnissinnaassuseq. Illoqqortoormiuni, tassa imaat umimmaat ikililluinnarsimanerinik malussaaqarlutik Illoqqortoormiormiut namminneerlutik siulliupput, imaanngikkaluartoq Pinngortitaleriviup imaluunniit allat tungaaninngaanniit salliullutik nioqartoqarluni imaaliortariaqarpusi nungulerput, naamik, namminneerlutik siulliupput, Illoqqortoormiormiut oqarput, piniagassagut ima killeqartigilerput, navianartorsiulerput, namminneerlutik kissaatigivaat killilersuisoqalissasoq. Taanna siuarsarneqartariaqarpoq aallarniutigalugu, tassami ilisimatuujupput atuisartut, piniartut aalisartullu, killissarititami imaluunniit susassaqarfimmi iluanni ilisimatuujupput. Taava malugisinnaassuseqarput ippassamut imaluunniit qaammammut siullermut sanilliullugu qanoq innerua massakkut atuinerput. Taakkua sallerpaajullutik oqarsinnaasariaqarput, imaat killeqartariaqalerpoq, malugisinnaavarput, soorlu assersuutigiinnarlugu assagiarsui qalipaat aqilivallaarput, malinnaasinnaanngillat naqitsinermut, aalisarnermut, taava imaaliortariaqarpugut. Tamakkua salliuttariaqarpagut. Taava soorunami taanna pineqaatissiisarnermut tunngasut aamma pinngitsoorata aamma eqqumaffigisariaqarparput, imaaginnarsinnaanngilarmi unioqqutitsisoq saneqquataaginnartikkipput aamma unioqqutitsiseqqillugu. Tamakkua akuerineqarsinnaanngillat, taamaattumik aamma avatangiisitsinninngaanniit, avatitsinninngaanniit isigineqarnerput eqqarsaatigalugu, uagut nammineq immitsinnut piinnarata isigineqarnerput, tatiginassuserput, uumasunik atuinitsinni tatiginassuserput tassani qulakkeerniassagutsigu, pinngitsoorata sutigut tamatigut tamatta soqutigisariaqarparput illersorneqarsinnaasumik ilumut atuinerluta. Uumasut 40, 50 missaanni iluaqutigivagut nunatsinni. Taakkunannga Pinngortitaleriviup misissuisarnera naliliisarneralu tunngavigalugu qulit missaanni amerlassutsimikkut ikiliartorsimapput. Kisianni aamma assersuutissaqarpoq piujuartitsisumik iluaquteqarniarnerput. Assersuutissanik taasinnaavit? Ullumimut ukiuni kingullerni misilittakkavut aallaavigalugit soorlu assersuutissaqqissoq soorlu raajarniarneq. Aammalu tassani soorunami Pinngortitaleriviup aallartinnerminninngaanniit aalisakkanik misissuinerit assigiinngitsut aamma akisussaaffigineramigit raajat ukkassimavai. Tassuunalu aamma ersaralluinnartunik piumasaqaatinik, piumasaqaatissanik tunngavissiisarluni Naalakkersuisunut aammalu Inatsisartunut. Tamakkualu paasissutissat pinngorartut, isumaqarpunga, pitsassuarmik tunngaviliisimasut, ilaatigut soorunami assortuuttoqartaraluartut atuisut tungaanninngaanniit aammalu ilisimatut tungaanninngaanniit oqaatigineqartunut. Kisianni tassa raajat nungunneqarnissaat allaat ukiumininnguit matuma siornatigut annilaangataagaluartoq, massakkut aaqqissuussilluarnerit aqqutigalugit aammalu TAC-lersuinerit aqqutigalugit, piumasaqaatit ersarissut aallaavigalugit nakkutilliinerullu ingerlanneqarnerisigut massakkut qulakkeersimavarput, oqarsinnaavugut qulakkeersimavarput raajaqarluarnera. Aammalu allaat massakkut raajanut suliffissuit annertusarneqalerlutik. Tassa tassani isumaqarpunga takutitsilluartugut, aamma takussutissiilluartugut, pisuussutit uumassusillit nakkutigilluarnerisigut, aamma siunissamut aningaasarsiornikkut tunngavissiisumik qulakkeerinnersinnaaneq. Taanna qulakkeerinninnissaq siunissamut. Oqaatigivatit aatsaannguaq aamma periutsit nutaat atorneqartariaqartut. Assersuuteqarsinnaavit? Tassa ullumikkut soorunami inuiaqatigiit, nunarsuarmioqatigiit tamatta akisussaavugut nunarsuarmi pisuussutit uumassusillit aamma illersorneqarnissaannut tamatta taanna pisussaaffigaarput. Aamma Issittumi taamaalluinnarpoq. Issittumi uumasut aammalu Issittumi pinngortitaq nunarsuup ataavarnissaanut tunngavissiisut ilagilluinnarpaat, annertuumik tunngavissiisut. Taamaattumik periutsivut nunarsuarmioqatigiit aamma aalajangersagaannut naapertuuttumik, taanna napinnagu aamma uagut nammineerluta ilisimatuussutsikkut misilittakkat paasisat aammalu uagut piniarnermik inuussutissarsiuteqartuugatta aalisarnermillu inuussutissarsiuteqartuulluta misilittakkavut nunarsuarmi misilittaagineqanngitsut ilisimaneqanngitsulluunniit annertoorujussuit pigaagut. Tamakkua nunarsuarmioqatigiinni ilisimaneqanngillalluunniit siaruartinngilagut. Siaruartinnerusariaqarpagut, ilisimasaqarpugut imaannaanngitsorsuarnik uagut aamma nunarsuarmioqatigiinni tunniussinnaasatsinnik. Assersuuteqalaarpit? Soorlu taanna raajanut tunngasoq aatsaannguaq oqaatigisara. Aammalu taamaalluinnaqqissaarpoq tuttunut. Tuttut nakkutigineqarneri massakkut allaat aamma qulakkeerneqarpoq. Ila allaat amerlassutsit aalajangersimanngitsut tunngavigalugit aavarsinnaalerpugut. Soorunami ikaarsaariarnermi killilersuinermi aallartinneranut tunngaviusut aammalu pisartut qiviarutsigit ataqatigiinnerusinnaagaluarput aap. Kisianni pisuussutsit assigiinngitsut piujuaannarnissaannut tunngavissiisut qanoq iliuutsigut ajunngilluinnartutut taasariaqarput. Taamaattumik isumaqarpunga ilisimatuussutsikkut paasisat aammalu atuisut piniarnermik inuussutissarsiortut paasisaat suleqatigisilluarnerugutsigu ullumikkut illuatungeriittut inissisimatikkunnaarlugit suleqatigiinnerusillugit taava siunissami aamma uagut kisitta immaqa nuannaarutiginngisatsinnik nunarsuarmioqatigiillu aamma nuannaarutigisinnaasaanik pilersitsisinnaassaagut. Tassa isumaqarpunga naalakkersuinikkut uagut suliaqartugut aamma pisussaaffigilluinnaripput atuisut piniarnermik inuussutissarsiuteqartut kiisalu aamma ilisimatuut tamakkuninnga ilinniagallit suleqatigiinnerunissaasa aqqutissiuunneqarnissaa taanna pingaartorujussuuvoq. Mikaali, naggataatigut apererusussuakkit uuma paasititsiaanerup aallartinnerata, ila aallartimmat aamma nalunaarutigineqarpoq Naalakkersuisut pilersaarusiorniartut siunissami qanoq piujuartitsineq qulakkeerneqarsinnaanersoq nunatsinni, suliaq taanna aallartissasoq. Suliaq sumummi takillippa? Tassa taanna ingerlanneqarpoq, taanna tikitsinnagu, una paasititsiniarnermut tunngasoq taanna pulaffigeqqaalaarusuppara. Tassa naalakkersuisooqatigiit nutaat Siumut Atassullu isumaqatigiissutigaarput paasititsiniarneq una massakkut ingerlatarsi ilissi aallartilluartoq, taanna ingerlaavartunngortinneqassasoq aammalu innuttaasunik paasititsiniarneq annertusarneqassasoq ilaatigut meeqqat atuarfiit aqqutigalugit piujuaannartitsinissamik nungusaataanngitsumik atuinerup meeqqat atuarfiini ilinniartitsissutitut ilanngullugu aamma sammilerneratigut. Tassa tamakkua suliassaraavut matumani taamatut anguniagaqarnermi annertuumik siunissami sunniuteqartussat inuiaqatigiinni. Unali inatsisiliornerit assigiinngitsut pilersaarutaapput pisarumaartut tassa pinngortitamik illersuineq pillugu inatsisissaq taanna suliarineqarpoq, taanna naatsorsuutigaara aatsaat ukiaru Inatsisartuni saqqummiunneqassasoq. Tassa upernarmili angumerisinnaanngilarput. Ukiarmi Inatsisartut sammileraluarparput, Inatsisartut atorunnaartut. Kisianni piareersagassaqarpugut assigiinngitsunik tassani pingaarutilinnik aammalu piniarnermik inuussutissarsioqataartut aammalu assigiinngitsut pisortaqarfiit, kommunit, peqataanerutillugit taassuma inaarsarnissaa uanga pingaartippara taamaattumik ukiamut aatsaat taanna saqqummiunneqassasoq. Taakkualu saniatigut suliassat assigiinngitsut qanoq iliuusissat pilersaarusiorneqarput avatangiisinut pisortaqarfimmi aammalu susassaqartut attuumassuteqartullu tamaasa suleqatigalugit taakkua aamma naammassiniartussaassapput. Kisianni massakkuugallartoq oqaatigisinnaanngilara qaqugu naammassissanersoq. Tassami peqqissaartumik taanna suliassaavoq inuiaqatigiinni tamanut pingaaruteqarluni inuiaqatigiinni attuisumik taanna sunniuteqartussaammat. Taamaattumik massakkut oqarsinnaanngilara qaqugumpiaq naammassissasoq. Qanoq malinnaaffigissuisiuk taanna pilersaarusiornissaq, piujuartitsinissamik qulakkeerinnittussaq? Soorunami Inatsisartut aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliaani uagut Inatsisartut aalajangigaat Naalakkersuisuni qanoq malitsinneqarnersut aammalu taassuma saniatigut assigiinngitsutigut nakkutilliinerit, malinnaanerit ingerlattussaavagut qulakkeerniarlugu ilumut tamakkua Inatsisartuni aalajangiunneqartartut piviusunngortinneqarnerit pilersaarutit naapertorlugit suliarineqarnersut taamaassimanngippalu tusarniaanerit aqqutigalugit tuavisaarisinnaalluta pisinnaatitaaffeqarpugut. Taamaattumik eqqumaffigilluinnaqqissaassavarput una aamma tapiliutilaarniarlugu, una pitsaasorujussuuvoq ilutsinni oqallinnerput, taanna ajunngitsorujussuuvoq. Kisianni aamma piffissap ilaani piffissanngorumaarpoq alloriaqqissalluta nunarsuarmioqatitsinnut takutissallutigu haaha, uagut uumasunik atuinerput ima pitsaatigivoq, illersorneqarsinnaavoq, tamatumalu immaqa kingunerisaanik allaat takorloorneqarsinnaavoq, avammut nioqqutissiornerput aamma tunngavissaqarnerulersoq ullumikkuminngaanniit. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq taanna ilutsinni oqallinnerput paasisitsiniaaneq ingerlanneqartoq aamma avammut atorumaaratsigu. Qujanaq marluullusi, arlaannik neriuppunga aamma pulaartoqeqqissinnaallusi, neriuutigaaralu sulilluarumaartusi, qilanaarnarporlu suliassi inernerit qanoq ingerlajumaarnersut. Qujanaq. Illillu. Innuttaasut amerlaqisut pisuussutit uumasutillu pillugit apeqqutaat akissuteqarfigisinnaaniarlugit allagarsiiviliorsimavugut. Apeqqutit marluk pingasut missaanni akissuteqarfigisinnaasassavagut. Siunissami isiginnaartartut apeqqutitik allakkatigut imaluunniit e-mailikkut nassiuttarsinnaassavaat. Aallakaatitassiamili uani siullermi uagut nammineerluta qilalukkat qaqortat pillugit apeqquteqarsimavugut, apeqqutigullu Pinngortitaleriffimmeersut akissuteqarfigisimavaat. Biologit qanoq ilillutik qilalukkanik kisitsisinnaappat? Aqqaamasut sikullu ataaniittut takusinnaanagit. Pinngortitaleriffimmeersut imatut akissuteqarput. Qilalukkat 50-it sinneqartut qaammataasatigoortunik nassitsissuteqartippagut. Nassitsissutit taakku qanoq aqqaamatigisinnaanermut uuttortaatitaqarput. Taamaalillutik qilalukkat qanoq aqqaamatigisinnaanerat uuttorneqarsinnaapput. Timmisartuniit kisitsigaangatta kingorna qassit aqqaamasimanersut naatsorsorsinnaasarpagut. Taamaasilluta qilalukaqatigiinni qassiunersut missiliortarpagut. Sooq biologit qilalukkanik qaqortanik marsimi kisitsisarpat? Ukiakkut amerlasoorsuakkaarlutik ingerlaarneranni kisinnagit, soorlu sullorsuakkoorneranni, tassa vejgatsikkoorneranni. Pinngortitaleriffimmeersut apeqqut taanna imatut akivaat. Marsimi qilalukkat qaqortat amerlanersaat Maniitsup Qeqertarsuullu akornanniittarput. Tamaani Canadamut ikaarialersinnatik sikuiarsiisarput. Ajornannginnerpaajuaannarpoq qilalukkat qaqortat eqimanneranni kisissallugit. Ingerlaartut kisikkuminaannerujussuusarput. Aamma marsimi qaamanersuaq silagikkajunneralu kisitsiniarnermi iluaqutigineqartarput. Ukiakkut sullorsuarmi qaamaneq annikippallaalereersarpoq. Qilalukkallu uninngaaratik kujammut tamaviat ingerlaalersarput. Taamaammallu ukiakkut kisikkuminaattarlutik. Taamaattumik upernaakkut kisissallugit ajornannginneruvoq. Qanoq ilillutik biologit nalunngilaat qilalukkat ukiut pingajussaanni aatsaat piaqqeqqittartut? Piniartumik oqartarput akulikinnerusumik piaqqisartut. Pinngortitaleriffimmeersut apeqqut taanna imatut akivaat. Qilalukkat piaqqisinnaanngortut amerlasuut ammaneri misissorlugit qassinik piaqqisarnersut misissorneqartarpoq. Pisat misissorlugit paasivarput arnavissat pingajorarterutaat kisimik ataatsikkut ilumittartut, tassa naartusartut. Pingajorarterutit arlaat piaqqaminnik upernaarnisanik milutsitsisarput. Pingajorarterutilli sinneri naartunatilluunniit milutsitsisuunatik. Pissutsit taakkorpiaat aamma paasisarpagut misissuinigut Ruslandimi, Canadami, Alaskamilu misissukkanut sanilliukkaangatsigit. Paasititsiniaanitta aallartinnerani innuttaasut isumaannik paasiniaasimavugut. Tassanilu inuit 900 peqataasimapput. Apeqqummi siullermi aperisimavugut pisuussutit uumassusillit piujuartitsisumik iluaqutiginissaa pillugu paasititsiniaaneq qanoq isumaqarfigineraat. Tassani 90 procentit akisimapput pisariaqarluinnartoq imaluunniit pisariaqartoq. Taamaallaat 4 procenti katillugit oqarput pisariaqarpallaanngitsoq imaluunniit pisariaqanngilluinnartoq. 6 procentiinnaallu paasititsiniaaneq tusarfigisimanngilaat. Aamma aperisimavugut suut pingaarnerutillugit paasititsiniutigineqartariaqarnersut. Tassani akissutit pingaarnerit pingasut taassavakka. Siullerlu, kinguaassatsinnut uumasunik pinngortitamillu kingornussitsinissap qulakkeernissaa, tassa taanna pingaarnertut taaneqarsimavoq. Aamma aappaa, inuit piniarnermut malittarisassanik malittarinninnissaat. Aamma kingulleq, eqqakkanut tunngasut eqqumaffigineqarnerunissaat. Apeqqutigineqartut ilaat aamma ukuupput: Piniarnermi malittarisassanik unioqqutitsisut qanoq akulikitsigisumik siumortarpigit? Tassani 39 procentit akisimapput takunngisaannarlutik. 29 procentit akipput qaqutikkut. 20 procentit ilaannikkut naammattuuisarlutik. 6 procentit akisimapput akulikitsumik unioqqutitsisunik naammattuuisarlutik. 6 procenti akisimapput malittarisassat ilisimasaqarfiginagit. Piniarnermi malittarisassat qanoq isumaqarfigivigit? 40 procenti akipput sukatertariaqartut. 19 procentit oqarput sukangasariaqanngitsut. 38 procentit ajunngitsutut nalilerpaat. 3 procentit oqarput malittarisassaqartariaqanngitsoq. Tulukkami TV-kkornerput siulleq tassunga naavoq. Aqaguli qulequtaq piujuartitsilluni atuineq sunaava qanorlu qulakkiissuarput aallaavigalugu raatiukkut ullaakkut nalunaaqutaq 10-niit oqallinneq ingerlaqqissaaq. Nalunaaqutaq 9-iluaniit sianersinnaavusi, oqarasuaatip normua tassaavoq 32 17 11. Tulliani sammissuarput appa. Appa pillugu allagarsiivitsinnut apeqqutissaqarussi tulukkamut allallusiluunniit e-mailersinnaavusi. Apeqqutissasi kingusinnerpaamik februaarip 28-ani tigoreersimassavagut. Tuluga pillugu annertunerusumik paasisaqarsinnaavusi internettikkut quppersakkatsinni. Qaammatip tulliani takoqqissaagut. Takuss.